it loh khat i vai sep ding pen kuamah lawp lo ding hi. Ahi hang it mahmah khat ahih nak leh ama ding bang hih thei ding, ama ding bangzah hun pia ding cih pen ngaihsutna sungah mun a la pah ziahziah hi. Tua hi ciah itna om lopi a ni khat vei sagih vei, ni khat a sagih vei phat ding cih pen vaisah mahmah ding hi. Zing ciang bek a zong nai 9 pan kipan ni tang nai 4 cih teh a zak pan nungol pawlkhat ham huai. Bang cih mawk. David in ni khat sagih vei phat cih mawk pen Pasian it kei leh tua pen vai gik mahmah ding, vaisah mahmah ding. Aana bang hi leh kipua zo lo ding hi. Ahi a, tua ni khat a sagih vei a phat nangawn pen David in ah cihtak sa lo lua ahih manin Late 84, tang 3na pan tang 4na i takte, Pasian aw, na biakna tau ah kawlgin nangawn in inn ding mu a, phialphia in a om nading a note koih nading bu mu hi. Nangma inn sungah teng a, nangma phatna a sa ngitnget mite thupha ngah mi ahi hi. Ni khat a sagih vei phat nangawn kham zo loin a hun tawmsa lua in Pasian ngai lua ahih manin kawlginte, phialphiahte in na biakna tau ah bu mu in om uh hi. Kei kawlgit hi zen leng, phialphiah hi zen leng, nasep lina i nai 14 nai 4 hi takah kei om thei ding hi zen ing a, bang dingin Topa kei ngiang bawl maw, phialphiah na tin hong bawl zen lecin, kawlgit hong hisak lecin na biakna tau ah kei tenten ding a ci hi mawk ahi ve. Tua hi ciah David bang pen kawlgitte muhte hampha sak uh a, kawlgit bang ut ngai hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian it lua hi mawk hi. Pasian tawh omkhop tek ut hi mawk hi. Amen. Topa in hih thupha Zomite suang tungsak ta hen.